siempre kita na barter kamags, ipuera ng mga comida, essentials, y otro pa mga barter goods. Un razón también que tapasya kita aquí na barter es por causa con el mga vestida, otro pa mga fashion needs, y mga galamiton que puede kita habla que desambuanga gayod. O diba? Bulsa pa kita mas kamags aquí na barter. Sako-sako de produkto de magatela como mga camisa el entrana de aton syudad cada mes. El clase, textura y diseño de este ta conversa acerca del único kultura ng mga vecinos nasyon de aton. Meron kami bathrobe, duster, from Indonesia product namin. Meron din kami na terno, mga bags. Papasok pa lang ng customer, yun na first ng malong. Batik, un tela que tradicionalmente hace usando un manual wax resist dyeing technique. Resyo este na mga Asian countries. El distinto na mga Malaysian batik, el hand-painted diseño de flores y hojas. Y el manera de hacer con este, diferente na Indonesian Javanese batik, que ta usa kanting para na mga diseño con brush painting method. Ahora, ta-endorsaya na cada nivel del población del Malaysia que usa con este como national garment. El mga patadyong o malong que vendible aquí, syempre, hecho de batik. Intricate, imported, y immersing. Como na mga neighboring countries de aton, kamags, puede ustedes tiene don y doña look na affordable presyo. Ito mga blouse sa mga mayaman, pwede rin sa mga pangkasal. Waka-waka yung tawag dyan. Galing Indonesia, Thailand. Kasi mas nagugustuhan nila yung product ng ibang world. Like Indonesia, hindi na sila namamasahe doon. Dito na lang sila bibili. Kasi kami, direct kami, meron kasi nag-supply sa amin dito. Cerca también na corazón del de aton mga kapamilya Muslim el barter, siendo aquí sila ta puede comprar el di ila mga significante ropa, como el gamis, kopia, tirong, y mismo el sudjara, que ta usa sila si Teresa. Maskin cosa man el raza, bata o de edad, dalagita o soltero, mamang o papang, pati mga tipo y Becky, ay man enjoy man compra aquí na barter. Alboroto, alegre, alisto. Ese el puede kita observar na vida del barter. Pero kamags, como usual corrida del vida, enseguidas na cambio del tiempo y evolución del barter, ya enfrenta también sila mga desafio. Ang selling namin ngayon, not like before. Yung open pa, may barter trade pa. Yung dito talaga kumukuha na bumibili sa amin, Mailigan, Cotabato, yan. Pero nang ma-open na yung Manila, meron lang sa Davao, barter, parang wala na. Na esta realidad del vida kamags, pakilaya gaha sila puede poder con esta sitwasyon. Matira ang matibay. Yung after noon, nagbibilang kami magkano ang tubo namin. Ngayon, nagbibilang kami magkano ang nagastos na namin. Para kanaton konsumidores kamags, un punto de stopover lang el barter para na de aton mga necesidades y deseo. Pero para na mga ventero aquí, este ya el di ila vida. Paano magkakaroon yung bulsa natin kung hindi ka dadaan sa hirap, di ba? Yung buhay kasi ng barter, minsan sa itaas, minsan naman sa ibaba. Maskin cosa pa man el pasada aquí, continuando el vida y alegría aquí na barter. Mga girls, mga sis lady dyan! Trabaho lang, walang personalan. Yun lang po. Y el punto gayo también del existencia del barter aquí na de aton syudad es para na maga pasalubong que puede kita habla de aton este. Sabi ustedes kamags que hindi basta-basta el mga quien pa compra pang pasalubong aquí? Aba kamags, mga konosido personalidad lang man tamen. Rene Salud, Karing Sinakakay, pumunta dito. Si Corina Sanchez dito nung nakabili sa amin. Chit Madela, Baron Geyser, nakapunta din sila dito. Bumibili din sila ng kanyang pangpasalubong. Aquí na barter, pwede kita encontrar mga gente from different walks of life. It also bridges the culture of the Filipinos y el kultura del otro pa mga nasyon por medio del mga produkto kita konsumir. Por eso, para na de ustedes mga greetings y para también na mga episodyo di Amon, anda lang na facebook.com/magtv di Ataneste y man-follow ka naman na Twitter at magtvzambo. También puede se ustedes chequear na iwanttv.com.ph and watch us anytime, anywhere. También na youtube/magtv di Ataneste.
Hasta la siguiente domingo ulit mga kamags, el de ustedes número 1 estasyon, el ABS-CBN TV3. Y el Mag TV, di Tatak Lokal, Tatak Regional.